bwago ngogotebia nga uyo tari onde bono soire bosio bwao korenda marieta nani wonkoro kwa ngarecho mwonya rodongo omwiseke bwabagirango lakini omukungu bwababasi oyokoba hukoirurukia goso koirurukeria umuroberi wechi amate butambe chisa chingabune chiga usebiro bingabune biga korwaiga ase egetaseni kegagia Voice of Victory minto mwanya getinge awanta itote anganya sae no mwegenwa ekogera nero kolira yaiga ngiraneria mashabiki ane mwansi isko gabungambia mono egekogera butambe mwabeiro moko ba abengenchene na mono kegimana kobwa monane ne hasengencho yogosegeta umuroberio bwechi amate badegura batebinde nga umuroberio bwechi amate no yobwengenchene na mono kegima nane nabatebi kurusko gocha isko gabunga kamoranje chitange egerenchi bagora karomora chitangira nase gatagati yechi amate igo chiamate chiko gwena mono kegima lakini abantu bagusiererie chiamate na mono utabwati obosemi umanyete obosemi anegento kingenchena na mono kegima koratebia abantu ngabosemi tibwana kogota bosemi tibwana go sensera at all cost egekogera omokeno monene mbaganete obosemia nguse nyarodongo rero hindakoretere chise chiga echiabono morogoba nabontagete gokoretera lingana lisia ni mono kegima elitorabe tokogosoreria ime ya lirario goikagwo chinsa 10 lakini bono inyurangana ki ningache tekora minyoka ase chisimichiria isato igainye isano egere bono nachikororanga naye nguna endinga yoke gomereti chinse chiga chiabono morogoba nalio nkomanyanga ebintu imbuyabire basi bono ntara koretera ingambo yeritkoria rero yani umuswahili yarakorateba nga mada ya siku ya leo yani ingambo hiturabe toko gosoreria imeyero oseringana riria ndabe nkwerera nabo ntagete ko gotebia nga koranche ngakire namba yao esimi yao gochaga iga asegetaseni enamberia yaito igekoro kwanga enogo isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo isano na isato isano na ibere isano isato isano na ibere isano nemo isano yani 0736878765 inare namberia Airtel egera bono nchikoranga enaye ngona endenga yoke bwaterete chinse chiga chiabono morogoba elienda ngene na abatego se namberia Safaricom nero nigere enogo eyameyamo kianda isano na ibere isano na isato isano nemo enogo yani 0711978660 inero inamberia ya Safaricom nyuma wono kanati kire koba china enambe yocha iskoga wost na bicho cha iskoga bu tigango ngochuano kerie engere ya mumono kigima gocha iskoga go ekero na gochuano keyenga ngambe yo igona ekero ngenderete kubaga cia mono kigima sengencho ntararunde ka waka gochega na manyirenga bono mwasoire gwesagara mashabikiane tigango mbakaribishe ime ye station amo nogotera gokorukwa inga ogokwa Nyansara Catholic na manyirenga abasani bana bange igo betegete agwo asebiriri byabo nyuma kabarura ase kerisia abande barura ase chikansa cheto chia PG ne chindo chinyinge barimo gusase malitko lero na bontaite ko baliga mono kegima buna bono ndoche oyo minto Michael Ototo my brother Michael Ototo kola chinsa machiri chianya mache kambi nyora nero yo ko ni bintabwo naenda sama guliarera isi asumano minto ko leta kobera nyamache ekambi hardware na bonera korante byanga nyarodongo bono kona gweto ngano yo mintore nana ko yugo ko irurukia ama kwani gokora ngatora nabanta ite gokwariga rero naye mbali na mashabiki ande gose ime yo moroberio yo iga nabanta ite gokwarigania oyo minto mwalimu Michael Toto na ndino maitenga no moraibwa balimu no tererete kero ekyo buyakegima naye bono ngotebia ngarero tigango inko irurukerie engererio korukwa ngane ya Nyansara Catholic kwaya gose ningokole musani wegeta seni eke mono kegima maita abantu bande bamaitenga egeta seni ekega negia SDA ntori gokwani bantu bande mbali na ba SDA no that is not the right thing you know Voice of Victory nkora gotebia nga at your service sisi ni utumishi kwa wote karibu sana tiango tochikoiwa inga inki Nyansara Catholic kwaya egotera
igota ayakanyarengeri obeko muguko machagete ayakanyarengeri obeko muguko machagete asayo ayanaro amone nagoteba engere ya unyamanga na inabeire asayo ayanaro amone nagoteba engere ya unyamanga na inabeire iwamo kobusura magesa inwebike iwamo kobusura magesa inwebike iwamo koragera timoriko igota iwamo koragera timoriko igota ayakanyarengeri obeko muguko machagete ayakanyarengeri obeko muguko machagete asayo ayanaro amone nagoteba engere ya unyamanga na inabeire right bono minto mwanya getinga na banta teko gotebia nga nyuma bono kana beire nkoko aregania ime yo morobere wechi amate chinsetiga chia bono morogoba tigango bono nko irurukie 1-on-1 gochia ase engambo yeri tkolia lero ekero bono indoche chia butokire ose ya butokire edageke ya maigoro ye chinsa ikomi chia bono morogoba na bonta iteko gotenga nyarudongo bono ne tugutire kegima igoro yo morobere yo egera bono ngochuano kiria mangana yengenchena na mono kegima na netebe nga karibu sana bona kana so ire rogena no maitengo mokungwe mamba tindi koriera nchoke molero na namanyire nga ogotero ko gosengere yo ya nyansara gathering choir ya koirire ya mono kegima. That is my special dedication gotia sabasani ba nebo CP amona mashabikiane bona bono litukoria rero ningani tukwanere egento gekoro kunga abasani amo nechimbebe abasani amone chimbebe yani friendship and boundaries minto mwanya getinge yarekanire nga asobogi moboiga abantu baito ngochibale batwara abasani na kero yomo naganetio musani asobogi moboiga namanyire nga eno bwato musani gosabasani na ncheni mbwate abasani goseni bwato musani lakini rende ekeronche nyarodongo nkona koligereria na arolire nga abasani abaiga nigo bare abe chinse moibere gutwara tore abasani babene na ngutwara tore abasani bari bakoro kwanga fake friends yani abasani benge babene na abasani bandi mbale abasani batali abasiani gocha asama gimaito lakini inkirende gose bibliero ega kale goteba kerongo teba nga fake friends abana abasani bali bagotimbera abanda mache timatinga yekero kende kwana gutwara umusani okogotimbera mache ose kwana kororonde kabwato musani okumotimbera mache lakini kero nkoligereria ase Biblia amangana na lengo chinarororo ama yamono kigima gose yengenchena na mono kigima bona kero nkoligereria ase gitabu kiemerengani 15 na ibere 15 na ibere ego kwana mangana manene mono kigima ande ya kwana mangana maya yatebanga umusani niga koba no bwanchani kobwa ase chingaki kyonsi no yo mino niga iboire akonye ase chingaki cheme chando minto mwanya getinge ayakwana komanyanga umusani nigaga nerikoba no bwanchani ase chingaki kyonsi onye Biblia kare gotebanga umusani niga aga nerikoba ne no bwanchani ase chingaki kyonsi ine nikirende kyarogire abasani bande iskogagu nabo umusani agotebanga inche no musani umuntu agotebanga inche no musani unyarebe nando takagutwara that very close attachment naye kwaranga maino no musani lakini kwama yakonyoranga chingaki cheme chando umusani uyo gutamire gose chingaki omoganeti tali hange naye mono lakini rende Biblia nigo egototebya mangana yaiga asengenje yo gotokonge na gotosegeta koige tomanya mona toganiri koige kemeri gochia sabasani baito gose kode korenda masani bono minto
na aligereri narora abasani bande bara abasani fake buna nabatebi yani abasani bali bagotimbera abanda mache. That is why na yentageterero bweboringana ki ine ayeroro cheno bwate musani onde okogotimbera mache gose okwero ko musani ore fake ekero na chaka gose na kwarigania imeyo muroberio oyoiga igo na chakero musani oneke gimo musani ito no mwalimu moyo our family friend mwana ominto lakini musani bwogo kumi among others because ekero ngate among others igo ntobwata abasani lakini no musani na rokoranga no musani boli na chakera mwalimu Michael Toto na Coletoye naba special dedication igonga uino musani anaye kole ngana buno bwato musani ni ngoro choro musani obena sobo gimabwa urago konyo musani wakira na nesi misasta yabo tuko no ansa 5 yabo tuko oboko tebanga maino musani ona okoliriki wakiresi binana na bwate problem wose otaka kogotegerera wose otaka gotoma nonya na maiga minto mwanya gitinge ritugori rero bono engambe siani nare yo igoro ya omusani amone chimbebe lakini ndo yaro kanirenga nainde nonya abasani bandi bara abasani abaya bare very generous very very supportive yaro kanirenga nainde bire chango chiare bwe sona ni asama sani anga buna yaiga oleta ogweta na oleto gosarania gakogera mu maite bire chere nyake baitania butambe so mbinto kigose bikogera amasani akea gosatwaro bole meru gosabutoka ebina bye binto Nyarudongo rero ndabe ngo koirukia imeyabira byokoroiga ase egetaseni chinse chiga chambo no morogoba inyora onye kero kende ko gotunia TV yao chinse chiga na manyirenga abane mwarura sijumuia na kero kende abane mwakabeira soboncholeria ao na abande mondigeretie gosemogendera kombwatia asomoroberio nabontagete ko gatebingana ki inyora oyo tarionde korende recho mu Nyarudongo omwana bwabagirango lakini omukungu ebwaba basi nero yebono agenderete kokoirukia imeyo muroberio bwechi amate bona tigango ndara kubolia ine kwana korora abasani bandi bare abasani abayagwetanie kerengo ninkige kogera abasani bandi baba abayagwetanie kerengo more than even a brother you know brother no limo iboire nera kurwende ya mo kolia neresa mukoragira neresa ni ya mose mwagonge torobero romo lakini yara kanyanga na bekunyarekana oyo mino bworo bero romo tago konya pigo setago ikanga chinga kicheme chando lakini umusani atenena naye goikengoli. This is the kind of friendship Nyarudongo bono kare kwerera rero kurwaiga ase egetaseni omorali ona bonta iteko gotebya nganche narore abasani banga bunabwo bagotenena mo nabantu bande in the name of friendship lakini bono nabande mbale bagotimbera abasani baba mache. That is why minto mwanya getingenta itako batebingana ki onyekero kende ko musani fake otali omusani ore very genuine na magosa manene lirali noteroka omusani onyalebe igonga omusani no yogotenena no musani omwabe myaka yonsi bono buna nkora aligere linde ase emechanda iguchi yanyorwa na abantu baminto gosa abantu baminto tokumirana nera keroto meta asobu ikobwense mechanda buna emechando ya makweli minto mwanya gitinge kwana kororo monto gokwerwa abasani ba motama abasani mbali bagotama abasani babona bomanyire kenyoronga yena nyarebe muri gotigana ni go mugotara bunesale lakini ekere mechando ya chire kwa motama kwa motiga inkigie kogera minto mwanya getinge tueroka abasani gochiase abantu bande lakini ekero bakonyorwa nemechando lirario twako Kongo twasoncha koruwale minto mwanya getinge buna bono nonye nase amangana akorokwanga koikaba mintange kero baruwale te minto mwanya getinge mwana kororanga abasani bande mbale batali goikaba ndange kero baruwale iru montako gotigo montogo sekerera
ngande yatuka nk'umuntu yenere ugutume kwa komanya mono gusekwena na kisiri chiabu omanyete tarikira lingana umuntu akwanikira nabwatekero kendo umuntu oyo mago tebya sobo mabwaye. That is why nkuratebya abantu iskoga bungali bagabono ugutwara a fake friend, yani umusani counterfeit, umusani otabwa tikenda sobo mabwao liralyo kabaye bweka learn to be alone ekekogera stay alone ekekogera umusani obenere otaligotika muntu chinga kicheme chando inyasaule iguru. Remember nyasaye tana gutotiga enga kiyeme chando yaitu. That is why nkuratebya abantu nga learn to carry your burden unto the Lord in prayer. Ekekogera nyasaye takugotigere era no musani ogotendana naye goikengego. So nyarodongo ntaite kogotainga asense meyiga yabasani learn to choose a friend. Egera gochoro musani gakwanyolire nga ayeto ikunyara koba utabwati musani nande amaene piti yango tenga we need one another. Kero muntu naga netio musani asobo gimobo no nyabantu bane mogo chimwe sideline umuntu otebanga chintageti musani tintageti monta chabuone tintagetiki enga kineike minto mwanyagetingo komerana neringana onya tobwati musani. And you know you are well known. Abantu bande mumanyire iskogawo ogoteba kero kendo bisanegete kero kende gotete bwatana kurosa mangana mange but inchege ntonda abatebi nkiringonde tayo taganetyo yo mwabo is all about wisdom. Manyabuno kogendia abasani bawo nande learn on how to choose a friend. Abasani bagachira abasani bande bagachanire naye egera gotwara umusani ogukwaga cha sobo gimobo tari umusani or full of negatives umusani or full of jealousy na amoramo lakini aro musani okogotimbera mache all the time minto mwanyagitinge kwanya kora abasani banga muna batari go build basani bandi umusani no yogo build umusani yani okwaga cyo umusani oye muna bona nabonta gete gotebanga na ki kero nkoligereria ase egetabu kia emerenganyo emeronge bere na isano na ibere bungo bya yeikomi egokwana mangana manasana yatebanga toba ise kwebo musani oiso lituko kwanyolire mechando togenda senka yoyo mino mbu yakoba no mogisangyo asenga kieyo kobwa koba no yo mino omenya ta monere nkige kogera gose umurikyo yiga arigete nga toba ise kweba omosani oiso you know abasani mbale tuakinira na bakorukunga family friends kero muntu na maito mosani oise mosani onyoko kare mwakinete nabo maitenga nyarabe na nyarabe mbaga tenenire amonenka yaito osamo 9 all through chinga kichobu yane chinga kicheme cyane bono minto mwanyagetinga abantu bande yaroka ninga mbali abaya asogo keep friends igo bagutwara musani rero musani bwa maigama bare yani bare nyamaiga make abwato musani rero lakini mambi omwebire learn on how to keep friends. That is why emerenganyo 27 yeke mungo kia ige ikomiega akaliko tebanga toba isa kwebo omusani iso learn on how to keep friends. Abasani you know musani nare mwachire nero bwale bantu bande bare nyamaiga make okonyora ngo muntu abwata maiga masini ni akabona musani rero nando saliri obusani egera kulinda obusani egera gutugekera obusani egera kogera engaki neike okogania omusani oyo iga na yembuya ekera omusani oyo atwalire mechando koba nere engaki yemechando kogwa koba nonya no muntu mino momenyete nere yani kali atanana spare your time egere omuntu mina amanyanga naino bwato musani gete ekera kimechando okogera kwaba nere yatebekanire ng'abantu bande bayikonyara gutiga abanchi babo abana babo chinga kichime chando egere besa kirvaisi goikaba mwabange chinga kichime chando bona wane mechando ya makweli bantu bande bare bakorara chinyomba chiabo ku January baka December mwana wane jirani yaye nenyoru na makweli atata chororo ata spave na single minute etali mwana obwanchari bwakendira matukaya lakini nyarodongo inkiera abantu tokole umusani nale okoraranga gaki naga neiryo goikange well naye egera goika abantu bandange yatebekanira abantu bande mbale batali gwe sacrifice for their friends umuntu atali gwe yani atali go spave na single minute abere no yo mwabekere mechando yakire lakini baragwe mechando ko banyora
bataka gokora ki bataka baikwange minto mwanyagetinge gesangio nkia mwabo kende igo muna bona kera makweli achire abantu mbanchite godai abande ote abanganyare batachite kombute sekero na kwere tu na nche tindi kogenda ingikire gose okogani kwa Nyasaye abantu baikanange whichever the case enga kiyonsi chinga kichonsi ebiro byonsi abantu babe bagoikanange. Remember, it's all about friendship and boundaries. Litkoria rero na banta iko batainga amasani amonechi bebe gosobo sani amonechi bebe nelingana litu ni monoke ngima tugane irigo tugekera asenga ki engabune yiga inyoro mosani o moikange ingige kogara na tebanga rero igo inkwera gosetora batoko gosoria imeyenga bekoro kwanga obosani amonechi bebe timbebe ngento kira kini boundaries ya tebekanire nga obosani gosama sani amange ni gagusalika asinge nchabantu batabwati boundaries amona masikani ekero ko bomosani bwo monto nega neiri otwara masikani go chiesale nega neiri otware chimbebe go chiesale gako yatebekanire obosani gosambo sani go bogosalika asinge ncho chimbebe chitali basi bono ekero ingoko bwato kerengera ya magocha iskoga bugo nekero ntete koira nense meri yende ya kabere ye studio gere interview yo minto akobwato kere gosa tokobwato kerengera ensiani mono kigima ngencho joko gendra ko burudisha imeyo murobero yega nabonta ite ko tainga nkoira nense meri ya kabere no gotabura ase enkwane yo ase okogote byangankige kogera chimbebe chigane iko bororo nakobwa mona sonsi ngaki chimbebe chigosira obosani ase gatagati eyechi amate 1-on-1.
Arigerere tiegoro ari igoro namabera mange Unaba tobaye Agoitane mioro Ereni gako iyeria Amari gamange Amone loito yeso Koranje injo